Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak daju, chyeju Madu, Yesu Hkristu Du a mying ningsang a nga u ga law. Nu a hkritung kaw na ya dai ni, dai hkying ten du hkra anhte kaja tim, n kaja tim, myit su tim, n su tim, tsawra myit shingwang hte anhte hpe galoi mung tsawra myit hte lanu lahku bausin makawp maga ya Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga law, ngu nna shawng nnan e tsaw htum ai Karai Kasang a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau sha-a mayu nngai law. Ya dai ni ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang tengman ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai amyu wunpawng sha ji nban ni yawng hkra hte mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara simsa ai chyeju ningnan hte tutnawng e hkam la lu mu ga. Ya dai ni asak hkrung lam hta ngai hte rau, mungga hta kalang mi bai jawm gaw gap la lu na matu, Ga Shagawp laika daw kaba 6, daw kaji 6 hpe hti nna anhte rau sha jawm n-gun la ga law. Lagawn ai wa e, hkagyin hpang de sa su, shi a arawn alai hpe sumru yu nna hpaji rawng u. Shi gaw hpaw awn wa, agyi wa, up ai wa n lu timung, nlung ta hta shi a sha hpa, nmut ta hta e shi a sha jarik hpe mahkawng da nga ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw yawng hkra hpe chye na hkawn hkrang shamu jahpaw jahprang jahtoi ya nga u ga law. Ndai 6 kaw yu ai shaloi, lagawn ai wa e, hkagyin hpang de sa su, shi a arawn alai hpe yu nna, sumru nna hpaji rawng u, ngu na tsun ai. Ndai hpe yu ai shaloi, lagawn ai wa e ngu, lagawn ai wa ngu n dum shami rai nga wa hpe tsun ai. Lagawn ai ngu ai lachyum gaw, pandung n nga ai wa gaw lagawn ai masha re. Yaw shada lam n nga ai majaw lagawn ai re ai. Myit mada ai lam pandung n nga ai majaw re. Shinggyim masha gaw pandung nga ai masha gaw galoi lagawn chye na taw na ten n nga ai. Myit mada lam hte asak hkrung ai wa gaw galoi mung lagawn chye na taw na ten n nga ai. Yaw shada lam hte asak hkrung ai masha gaw galoi mung lagawn chye na ten n nga ai. Pandung kaw galoi mung hkawm sa nga ai ngu wa hpe dum ai masha gaw galoi mung lagawn chye na ten n nga ai. Dai majaw n dum shami rai na, gara gaw nsin nhtoi mi re, lagawn taw ai masha gaw pandung n nga, yaw shada lam n nga, myit mada ai lam n nga ai masha re ngu hpe anhte shawng nnan sharin la mai nga ai. Rai yang shi a arawn alai hpe nang yu nna hpaji rawng u da, mana zawn rai hkum nga da. Shi gaw da hpaw awn, 7 kaw, shi gaw hpaw awn wa, agyi wa, up hkang ai wa n lu timung da, nlum ta hta shi a sha hpa hpe, nmut ta hta na jarik hpe shi mahkawng da nga ai. Shi hta du ngu ai n nga ai, woi awn ai wa n ngu n nga ai, sharin ya ai wa n nga ai, shi hpe sa jahprang ya wa n nga ai, he, sadi mu yaw, sadi mu yaw, ya, lanam ta du wa hkyen sai shat mahkawng mu ngu ai, sa tsun ai wa n nga ai, woi awn ai wa n nga ai, sharin ya ai wa n nga ai. Rai tim, shanhte gaw lanam ta hta e hka kaba wa na, lanam ta hta e marang htu wa na, ten hpe e shanhte chye nna, shanhte lanam ta a matu shanhte mahkawng nga ai, ngu ai, myit hkrum mang rum let shanhte mahkawng nga ai, ngu hpe mu ai. Tsun mayu ai gaw, ndai hkagyin ni gaw hpa baw ta, mu lu ai shingra tara hpe yu nna, shi aten shi lanam ta du wa sai, ngu hpe shanhte mu lu ai. Shanhte hpe sharin ya n nga, sa shadum jahprang ai n nga tim, shanhte chye nga ai, ngu ai gaw, mu ai shingra tara hta yu nna shanhte kaja wa du wa na aten hta, n du shi ai aten hta e, ru yak tsinyam, gindut ai aten du na re ngu hpe shanhte chye ai majaw, mahkawng chye ai, hpaji rawng ai hkagyin rai nga ai, ngu hpe anhte sharin la mai nga ai. Rai yang gaw, anhte a asak hkrung lam hta, ya dai ni anhte makau grup yin, mungkan ga, shada hta gumlang hkat ai, shada hta hpyen ni lani hte ni law wa ai, shada hta sat hkat ai, nat hkat ai, masu magaw hkat ai, tsawra myit hpang gara ai, shada hta nang shoi nang sha nga nna, kawsi hpang gara ai ana, zinli ni law wa ai, nnang nawn kaba ni byin wa ai, lamu myu myu rai na lamik kumla ni, hka kaba ni byin wa ai, mungkan ga hta shani shagu anhte online hta na lu ai, mu lu ai lam ni gaw, grin ai lam n re ngu hpe anhte hpe shani shagu shingra tara anhte hpe shadum taw nga ai. Dai hpe yu na pyi anhte, aw, n grin ai mungdan ngu nga jang, grin ai ngu mungdan nga na, n kaja ai, n hkru n shawp ai, n simsa ai mungdan nga ai zawn, grin ai mungdan, dinghpring ai mungdan, simsa ai mungdan nga ai, ngu hpe, anhte gaw dai hpe yu na pyi anhte chye mai nga ai, ngu ai hpe e, anhte sharin la mai nga ai. Rai yang gaw, n grin ai ngu ai hpe nang kaja wa nang mu jang, grin ai mungdan a asak hpe nang mahkawng da na grai ahkyak ai. Tsawra ai nu wa, Wunpawng amyu sha ni, Hkristu Hkristan ndai na dai htani htana asak lu wa na n re law. Dai Madu Yesu Hkristu a tengman ai mungga kabu gara ai shiga nang ngai madat hkam la ra ai. Dai hkugyin ni gaw shanhte hpe kabu gara shiga n tsun tim, ning rai gindut ai aten ladaw du na n re ngu nna n tsun tim, shingra tara ni hpe yu nna pyi shanhte chye ai. Anhte gaw Karai Kasang a mungga shani shana tsun nga ai. Karai Kasang mungga hkying dut prat daw na, hpang jahtum e mungkan ndai hten mat na ngu daram tsun tim, myit malai hkraw ai shinggyim masha ni nga ai law. Hkugyin ram pyi bawnu n rawng, hpaji n rawng ai shinggyim masha ni byin taw nga ai. Dai hpe anhte hpaji la hpa re. Tsawra ai wunpawng amyu sha ni, dai majaw dai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la Madu, hkye hkrang la ai chyeju hpe nang, asak hpe nang mahkawng da lu sani? Hkugyin ni pyi chye ma ai. Dai hpe myit yu nna anhte asak hkrung lam hta gaw gap la ga, ngai gaja wa Yesu hpe lu sai i, htani htana asak, grin ai mungdan a asak hpe lu sai i? Dai hpe tinang atsam hte shi nang shakut n mai, tinang a hpaji hte, tinang marai hte, alu ja gumhpraw law law bang na, myit su shaja na lu na n re. Myit su shaja yang nang masha kaja gaw tai na re, masha ningnan galoi n lu tai ai, ngu hpe tsun mayu ai. Hkristan tai shakut, nawku jawng sa shakut na ma n lu ai. Hpa majaw na i nga yang gaw, mu lu ai kanu kawa ni hpe pyi myit n dik shangun lu ai, mu lu ai kahpu kanau ni hpe pyi myit dik shangun lu ai ni n re ai majaw, Karai Kasang hpe sha gaw anhte atsam hte myit dik shangun lu na gaw hkum myit mada dam, n mai byin ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw anhte zawn zawn re n hkru n shawp, n ding n hpring, n man n masu, magaw n hkru n shawp re ni, anhte gawng malai hta, wudang lam hta kayat zingri hkam let, yawn madai hkrum let, myi prwi si hkrat let, Kawa Karai Kasang a myi man she kayin kau hkra hkrum hkra rai na, matsan mayan e baw jahkrat na ten pyi, shara pyi n nga ai mungkan ga gaw matsan shayan rai na, anhte hpe hkye hkrang la lam hpe jaw sai. Ya dai ni, dai Madu Yesu Hkristu jaw ai htani htana asak kumhpa hpe nang mahkawng da lu sani, nang lu da lu sani ngu hpe, nambat langai mahkawng da ra na lam hpe tsun ai, tsun mayu ai re. Nambat lahkawng anhte mu na mahkawng da ra na matu gaw, anhte asak hkrung lam hta sumsing ja sutgan, sumsing sutgan, galoi mung lagut e htu la n mai ai, lagu la n mai ai, lagut damya e kashun la n mai ai, galoi mung n hkan n sha ai sutgan ni hpe anhte mahkawng da chye ra nga ai, ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw, anhte n grin ai sutgan hpe anhte law law tam ga ai. N grin ai sutgan hte, htani htana grin ai sutgan ngu ai, htani htana sumsing a sutgan hpe anhte mahkawng da chye ra nga ai. Htani htana asak lu ai hpang yaw, htani htana asak lu ai hpang anhte mahkawng da chye ra ai. Dai hpang nambat masum, anhte asak hkrung hta wenyi n-gun atsam, mungga ni hpe anhte law law mahkawng da let, law law anhte asak hkrung lam hta mahkawng da ra nga ai. Hpa majaw, n hkru n shawp ai kandut ai prat, ning rai n hkru n shawp re aten hta e, anhte gaw dai tengman ai mungga nang ngai hta n hpring yang gaw, anhte gaw gaja wa n hkru n shawp re mungkan ga hta gara hku hkap hkawm na re n chye. Hpa majaw, Yesu masu ni law law pru na, Hkristu masu ni law law pru wa na, ning re pru wa ten hta tengman ai mungga hpe law law anhte mahkawng da lam n nga sai i nga yang, anhte yawng gaw lam yit mat na re. Dai majaw tengman ai mungga hpe law law hti law law madat nna, gaja wa tengman ai mungga jaw ai kaw n jaw ngu hpe chyoi pra ai Wenyi kaw n-gun atsam hpyi let anhte mahkawng da ra ai, dinglik yu let tengman ai mungga hpe anhte mahkawng da chye ra ai, chye da ra, lu da ra ai, mahkawng da ra ai ngu hpe e tsun mayu ai. Dai majaw anhte asak hkrung lam hta hkugyin ni zawn bawnu rawng ai ni, hpaji rawng ai ni anhte tai ra ai. Dai majaw anhte shawng lam hta gaw n hkru n shawp re law law pru wa na re. Dai majaw Hkristan tai na sha hkum myit dik, Yesu hpe shalu na sha hkum myit dik. Dai majaw asak hkrung lam hta mungga ni law law hpe anhte mahkawng da ra ai. Hpa majaw i nga yang gaw, lani hte lani mungkan ga gaw n hkru n shawp, gumle gumlau, chyum mungga lang na sa na re. Moi Adam yan Ewa mung Karai Kasang a mungga na la nga ning, na gaw na, di ma, dai mungga gaw myit kraw hta n jung ai majaw, Satan wa agung alau, dai mungga kaw n tsap ai majaw, agung alau shang mat wa majaw, hkrat sum mat ai re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw Chyoi Pra Wenyi hte hpring tsup ai Kawa a, Chyoi Pra Wenyi hte hpring tsup let, shi hta mungga rawng nga majaw, Satan wa mung mungga hte sa gunglau ai. Rai timung, mungga hte sha bai Yesu Hkristu gaw dang kau lu ai ngu gaw, shi hta mungga rawng taw ai majaw re, shi nan mungga hkum rai taw ai majaw, Satan wa gaw shi hpe e gara hku gumlang timung, gara hku Chyum laika hpe tsun nna, law law lang Yesu hpe gunglau tim n lu gunglau gaw, Yesu Hkristu hta mungga mahkawng da lam re ai majaw re ngu hpe anhte sharin la mai nga ai. Dai majaw anhte asak hkrung lam hta mungga law law mahkawng da. Nambat langai, hkugyin ni zawn, htani htana a matu anhte mahkawng da ra ai. htani htana a asak hpe nambat ngai lu ra, asak lu ai hpang, sumsing tut hkan hpe mahkawng de chye ni anhte rai ra ai. Nambat masum, mungkan ga hta asak naw hkrung nga ten hta, n hkru n shawp re mungkan, nsin mungkan hta, nhtoi tai lu na matu, mu chye lu na matu, dai Chyoi pra ai Wenyi n-gun atsam mungga hpe anhte mahkawng da yang, asak hkrung lam hta e gaja wa awng dang ai asak hkrung lam hpe hkam la lu na re, ngu ai hpe e, ndai ram mi hte n-gun jaw mayu ai, yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hte hkam la lu mu ga law.